Woi, Leno! Ayu tadi ya? Indak, bukan dia awak balado dulu, apo, mah? Apo, ha? Lah sila padi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambo Sutan Mudo, asli urang Muaro Labuah, tagadai ka Lintau Buo. Siap! Ambo Gladiator datang dari Koto Nagari Taluak. Siap! Siap, ambo Mak Lelo nan datang dari Talago Bujur. Siap, ambo Panglimo Kilek nan datang dari Tigo Jangko. Siap, ambo Tayur nan datang dari Datar Talun. Salamaik mandangakan, semoga dunsanak tahibur. Dari dusun ka Situjuah, pisau sirawik parang bakalam. Kami susun jari 10, sarato sambah dengan salam. Ampun baribu kali ampun, ampun di baliak badan kami. Siriah lai, pinang lai, sodah jo kambiang dicarano. Kasiah lai, sayang lai, di kucikak lintau ko kito basuo. Pakanbaru taratak buluah, labuhan kaba dari Siak. Dagang rindu jaweklah salam, rindu bacampua jo taragak. Jikok ado si jarum patah, usah disimpan di dalam peti, dibuang sajo ka pambatang. Jikok ado kato nan salah, usah disimpan di dalam hati, dibuang sajo ka bulakang. Taraso dek diri ambo, ati kajadian di sawah ni buang ko. Sai caliak aneh lah padi, kolah kuniang pulo. Karano kini nangko mangko kuniang nan tibo, ade pupuak nan ndak ado. Iyo kini nangko tolong dek lah bali, dek dunsanak ambo, ko ditagiah gotah, lah murah pulo. Ko yang sawah ya, ko urang di ateh tu ko nunggu bana aia, dak nunggu magi ka dia. Sabab ko entah, indak iduik sorang nampak-nampak mah. Lope muo tu buliah dak siko ke. Payah awak dek buliah enten-enten ko ah. Enten dek ko aia. Ha. Ha. Ko muo dek iduik sorang bantuak tu dia. Dia lalu rimbo muo ni, lah muo dek dia. Ko sawah di ateh tu ngogonu dak aia, dah sawah awak apo? Dak koriang di bawah, dak ado diparetong dek nampak-nampak tu. Kini kito ka dayo, ka dijadi tanah, ko nan lah taban pulo. Oh, mangkonyo taban tanah dipijak, karano kito iduik lah susah pulo. Padi Pak Nater, padi si E. Tapi, wah. Batuik palo Pak Kapalo Pertanian umua. Tadi dalam aia. Masuak lah banyak ko lo. Ko dah tak tiren ko lelon ciko jo. Kapotang lah den tuiknyo ko mak. Jan dilope aia lo. Dilope. Ko sawah paralu aia. Bali kalido. Kaso suduik ko dilope dek. Ado digamba dek. Ko urang umah yo pamaleh dek gilo, gilo manggeser-manggeser api. Baliak sawah, ambo sabik ladiang. Hai, pantang iyo lah gasan. Ai, ko lai dek urang. Ko nak mancik kalebui lelo. Ko kalua mangko yo dak masuak, kompang liak muang ah. Ko lai urang ko baetong dek urang. Ko potang lah tu wik tah ha. Jan dilopeh aia dak lo. Alah balobiah baru diturun ka bawah. Ko dak aia ngenek urang lah dilopeh. Ko lai dek urang. Aia dek ko urang nyo baliak lo siko sorang ke. Dek kateh baliak kateh tu. Dah, lah bompang lo, apo nan aia lopeh, bompang lo. Yo dak ado. Ko kalau ko joleh galedor ko. Biaso. Inyo biaso, ibo nan milik kayu ko. Ko ni sorang ko je ko. Ilo ni lopeh, lopeh aia lah bikunya. Cuman awak ndak aia lo di bawah. Ko sawah di bawah lah koriang. Ini dateh liak tokong kono. Untuak lai dek apo padi lo, lah kumumua aia lo. Koriang aia. Batang buah aia ko bawah liak lah koriang. Ngoti buat inyo di soal ni. Wah, dak amuah untuak ko deh. Hei, Lelo! Alah, kau lopeh aia tadi, ah? Indak, bukan tadi sawah balado dulu, apo mah? Iko padi ambo sirang, Lelo. Indak diubek, Lelo, di kono, Lelo. Wah, lah sirang padi ambo, Lelo. Padi Lelo lah, dah, aia. Boleh kena solusi siko apo? Hah? Taruih, Pak, taruih. Taruih, Pak. Solusi siko ni jadi aia, Pak. Kan awak mangulun panjang. Dak mangulun, kalau ponu ni, nanti tu malimpah je ka bawah. Iko lah lando ko batang dia. Iko lah, ya, memang sawah muma ko, Pak. Ko lah naiak gulo den kah? Atau memang sawah tu? Taruih, Pak. Kau kau, kau. Ah. Pokok nak, ya, Potong lah kito ko buek. Potong apo kini lah? Kito kan ado bos, bos kiro. Aduh. Dak mudah malopeh-lopeh mangko, dak mudah. Kau pikir-pikir bana dek Malelo lu. Dak baraia sawah den nak ajo tol-tol dek Malelo, ha. Ha, ha. Ha, itu ya. Dikadoan lai ka mamak, lah babeda jo nyo. Apo dek babeda, tantu ado jalan nangko. Dek sawah ko, dek lah basarakan, alah ka waang nan di nibong nangko. Mulai kapalo, yo lai yo nibong, sampai ka daerah Lebon Capulo. Dicaliak padi lah merah sadonyo. Antah asam urat, nan lah tibo, lain lah padi nan di nibong lah nangko. Apo dek lai kini pamarentah di nagari, tolonglah caliaklah padi yo ka nibong ko. Olah sirah pulo dari mulai nan di siko. Olah mulai pulo nan nyamak kapalo kampuang sayang. Sampai ka Bonca lah sirah padi sadonyo. Tolong paratikan dek rang sabana nangko. Olah jajak bamulo-mulo di Kaduang ka Pak Jorong. Mak disampaikan alah ka pusat pulo. Tolong dek Pak kini Pak Partanian Tanah Datar. Caliaklah kami o padi oleh di Nibuang. Olah sirah pulo dunsanak yo kasadonyo. Bukan dadek mancik, bukan nan dek wereng, atau apo namo dek sirah kasadonyo. Karano kini ko apak kito partanian, caliak padi kami di Naibuang kini nangko. Oh, lai yo nan mulai di Nibong sampai ka bawah. Ah, tu bapo? Iko lalu etong jadi bawa ateh-ateh je. Lah, iyo, etong lo buliah di bawah, di ateh rumah duduak dulu. Ah, iyolah, dia kurang lo mati, tiap hari koyong sawah, tiap hari koyong sawah. Duduak lalu, etong lo buliah santogak, dak selesai dak masalah. Jadi duduak siko tu. Kami itu dah. Etong aja kito buek. Ah. Dek banyak bayi sawah di ateh, sawah di ateh mo lope-lope lah ka bawah. Tak jan kok dapek jan apo ndak, ko ketek ngadu ka jorong, ngadu ka wali. Jan baitu kito kan ndak. Etong kan ka dibaco. Dah ko dek dak sakali duo kali ke lo. Ha. Ah, kini bitu. Ha. Den telepon jorong lu. Bapo? Dah umua deh, Mak Tuanku. Selesai kito, jan jorong ni lah. Dah lo, dah umua deh lah. Lah kodok bono leh lo mancula, ayu namo lopeh. Ha. Akok sawah liak lah. Alah, bamba-bamba dak pakai tontunnyo. Tapi tu misok dulu, dah umua deh, apo deh. Dak apo-apo. Ada ayu, ada ayu, Mak. Eh, memang lah nanyo gulo deh, nan duo hari ko mancaliak lelo, dak apo-apo lah dah. Ha, kini bitu lelo. Ha. Ayo, kalau di awak kini. Kok lai bisa di awak? Apo? Kok kan ndak salosai di awak kini? Ha. Yo dak bitu dah, anggap lo Pak Jorong ko tetangga kito bitu ah. Ayo kok bitu lai, kenapo di Jorong, telepon di Jorong. Deh, yo lamak nasi goreng di Amelia Cafe ko. Ah, yo itu. Ancik lu telepon lu. Oh, ko lu golak-golak tadi. Oh, mati tu. Golak dia mula paruik dia lah dikak. Ha. Siapo lo nelepon? Galedor. Ado apo lo kak lu ah? Halo, assalamualaikum. Ah, assalamualaikum, Pak Jorong. Ah, apo kaba, Galedor? Iko mah, Pak Jorong, masalah sawah je ulih. Bapo carito? Joleh, sawah ambo lah sirah padi, Pak Jorong. Ko di Nibong, ah. Ko di Nibong, yo, di Nibong, Pak Jorong. Ah, sawah nan di bawah tu, ah, nan di apo, di dokok pondok si E tu, ah. Ah, jadi, di lopeh je aia tu, yo. Jadi, sogeng-sogeng, raso pariso lah kurang, Pak. Anjingnyo aia dak ado, lai baraia sawah. Ambo lah kapalo kampuang tu nak mancari apo aia, yo. Ado itu lah di Jorong dek kaparalu ka kinyak. Ah, yo datang lah jorong mak basondia tong tek nenek. Kurang lomak. Iyo, datang lah jorong nyak. Ah, tu. Eh, paralu nyak jorong. Ko dak amuah dek lah, jo niniak mamak batang dak je. Ko jorong lai. Bedak ka nagori isuak lai. Dak salasai nagori ko buo-buo lai. Ko tu disalasai ni ko polsek tu. Awak kapan perlu kudak den, ah. Dia, apo sawah kurang baliak umua. Aduh, kalebuik-kalebuik awak ko lah tuo-tuo je lo. Ayolah, tunggu ambo situ yo. Ko ambo sadang sarapan ko lah di Melia Cafe ko, alun baisi paruik jo pagi lah. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Ah, tahu, jorong. Yuk. Ah, tunggu ambo situ. Yuk. Pagi-pagi lah ado nan manalepon. Ado jo masalah. Ha. Pakaro sawah lah, iko lah. Ha, antahlah. Ha, disuruah nan lain jadi Pak Jorong, ndak ado lo nan namuah. Ha. Lai kamari jorong je. Lai. Yo, iyolah. Kau itu dikecek ni sabono kito. Yo, ko bono sawah nan di ateh ka, sawah nan di bawah yo, ko. Apo lo nan tajadi kini tu, ha? Antahlah. Kami puaso, kalau tak ka manyabik, idaklah ka mambao. Mangko ndak manyabik, karano padi ketek pulo kanduang, pabilo ka babuah padi sarupo iko. Lah sirah kasadonyo dari pangka ka ujuangnyo. Olah disamporok, olah jo ubeknyo, sampai nan nyo kini dak baransu sampai iko. Tolong papartanian no di tanah datar kanduang. Tolonglah caliak ndeh kanduang padi kami ko. Apo nan tajadi di Naibuang sarupo iko? Antah salah silik, urang babuek pulo. Antah dek aia, dek dalam pulo. Kini masalah aia kurang di kito kanduang, atau kok nan banyak kini apo tajadi? Dicaliak di pangkanyo nan wereng ndak ado pulo. Oh, dicaliak ka pindiang indak lah ado. Dicaliak pianggang nan indak ado pulo. Kalau ko nagari kini ko basingketo, karano padi ko basangkuik jo iman kito. Oh, iman nan tak taguah, ka mano adoknyo? Disuruah sumbayang, lai lah dikakoknyo. Apo dek sumbayang kito kaji ari nangko, itu nan paralu limo wakatu sahari samalam. Indak dilakukan dek sanak sarupo itu, indak ka manjadi lai padi di Naibuang ko. Padi nan lah sirah dari ujuang sampai ka pangka. Dek batuka, dek lah manaiak, antahlah dek salah, antah dek malatakkan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Jorong. Bapo? Iko ado masalah, tu dek batelepon Jorong. Ha, kadu apo lah? Apo masalah? Yo, iko Jorong. Minumlah, Jorong tu. Ah, apo ah? Agiahlah aia Jorong ah. Mak salosai tong tu. Ado nan kok, ado nan nangek je. Iyo, malu lah di dalam sawah Jorong ah. Iko kan mantong kilo pona di ape je, ndak ado, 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 tibo bunyi. Atau copek teh, awak sudah manakik lah maluncui ka sawah tadi. Mancaliak logo dak jak pagi wak. Bako ngato ndak ka lambek. Nasi bacari lu untuak dok mo nasi sajo nan kanai makan dek dia. Iyo, itu mah ko den pinjam piti ko potang. Aja ni turun di bahan sik ni. Iko lah. Ah, bapo carito tadi? Iyo, ko masalah sawah yo. Iyo, padi ambo lah sirah. Padinyo lai agak ijau teh. Ah, jadi nan Mak Lelo ko nan gilo malopiak aia je ko jo. Ko tu nyo urang. Tadi kalau dak tibo lah si Maran, alun tantu lai. Ambo nan bukuik kayu nokoknyo. Ah, lah ampek kali dah pagi dilope, dilope tau. Lompang lope, lompang lope. Di kebetulan ambo dokek no, ah, dokek ambo mancigok lai dokok sawah. Kiro sudah manonggi-nonggi, yang lain batopi. Kalian nak kanai. Jadi, beko lah jorong dia. Manggaretak. Bapo sabananyo kanai elok. Kalau ninyo kan iyo, yo kan inyo ndak, bola tobiang sisi. Jadi, baru sabalah lah. Anda, nan pandapek Mak Lelo tadi, bapo caritonyo? Nan sawah ambo kan ni lah otak-otak timun di bawah. Iyo, iyo, iyo. Sawah tu kono di ateh. Jadi, balope aia lah, kan wajar-wajar aja jorong ni. Ah, di pangaduannyo ni ka jorong ni batelepon, ah, gitu caro dia. Kalau dak awak, tantu, ah, jadi, nan pandapek kurang, aianyo yo, ah, sawahnyo yo nan baraia dah. Sawahnyo yo nan baraia. Ah, itu. Angkungan inyo, ah, angkungan awak otak, samo sawah angkungan inyo, apo, baisi kan. Iyo, dak, sawah bapak awak kan dek lah babondiang, ha. Oh, lah babondiang. Eh, dak itu dah, Pak Jorong. Ambo dek talalu jauah manjopuik aia. Ka kapalo kampuang tu ambo jopuik aia, ha. Anyo tu sonang di siko, nan kalau mak dek inyo ni jorong. Maaf kami pintak dek kado Bapak Pertanian, tolong dek lah caliak lai padi daerah Nibung. Kini lah tibo ado calon bupati, kok lai bisa kito ka bagantuangnyo kini. Mangko dek bagantuang kini calon lah ado. Ado nan lamo, ado pulo nan baru ko. Dak tantu dek kami panduang mukonyo, antah lai di mano lokasi nan disotingnyo. Kini nan taraso dek bakeh kami nan baduo. Nan dianjuang nan lah tenggi, diam bagadang pulo. Tolonglah caliak nan kami basalawat ko. dek mamak dunsanak kami. Baiak nan di kampuang, baiak nan di rantau, tolonglah kini ko caliak basamo-samo. Jan lupo kami ko puta-puta lagu ko. Mintak dari kami, tolong subscribe diri kami. Mak Lapeh taragak, urang nan di rantau, kini dak bisa pulang, karona lah manjalo. Kini tantu sanak tonton kami Cukak Lintau, atau Marolin ne Mamak Dioyo Mesen. Ya, memang iyo lah, baitu lo jorong yo. Mungkin salah di ambo yo, ambo yo dek kurang gotong royong agaknyo jorong. Iyo, bisuak-bisuaknyo baitu. Kok payah iyo samo-samo dicari kateh. Ah, tu ah. Rancak pangajian tu. Beko misal sajam di lapeh ka bawah. Ah, lah samo-samo barayu beko ya. Ah, tu kan lah samo-samo lamak je. Nah, iko sabagai anak jan maangek-angek lo beko. Untuang lai ndak inggok ka kayu tadi. Kalau inggok tu sampai ka duo kali tadi. Apo ndak ka diangek yo, Pak Jorong? Nyo lah baloteh anak ni lah. Godang baloteh. Ini lah kocik. Oh, anak tu dak laku diambiak Ozi. Oh, cameh ko ka kayu tu kok malayang ko tibo di liau beko. Ado ambo tadi lah salah lo ambo. Cuma ambo pas lah baliak ka jumak tadi lah. Ambo lah curiga ka. Ko lelo ka. Ngaji kurang dek jorong di itu lalu ke. Jadi tangan ko dulu ka tapanggang suok. Iyo, iyo, iyo. Kini dah bitu. Kok anak anu muo, jan maangek-angek di. Mak jan, apo je. Beko, inggok agak kayu, beko mambayia utang, beko. Beko, beko tadi mambayia utang. Tu dek lah tuju dibuah bapang dia. Iyo, jan maadu-adu, dia maadu-adu ko. Maadu-adu di Pak Jorong. Awak dek mandoten anak bajaia. Oh. Dulu kasa kini lah kocik, dek di ka apo jaia dek mak beko. Jadi lah, apo solusi aja jorong, nak masalah iyo ko. Yo solusi bek tu, yo samo-samo kito bagi banyak saketek. Ah, kan iyo deh Galedor. Ah. Saketek banyak deh, jan banyak di ateh. Ah, tu kalau manyapu ayu kateh samo-samo kito bagi. Iyo, iyo. Ah, iyo, bek tu. Iko lurah palo kampuang tak boleh tontu dek iko, Pak Jorong. Mak Galedor bek tu lo, jan, tu iyo bongi, Galedor dia. Mak Lelo dak umua Mak Lelo. Yo, dek baru-baru basamondo siko Pak Jorong. Jadi, dak tahu urang kawa dek. Ado yang ka datang lai. Ah, sasamo kok japuik ayu samo biu awak kateh. Dijapuik kapalo bandau deh. Ah, iyo. Ah, dijapuik ka situ. Ado tibo di siko beko, samo-samo dibagi ayu tu. Ah, kini dah betu dah, mamangun wak tu. Ah, dah itu lah, loh. Iyolah, Kak. Ya. Mujur le, awak manambo le, dak talalu tangan. Ya. Ah, mohon jangan. Iya. Apo nak? Ah, ko Pak Jorong ni, mungkin tibo Pak Jorong manyalosaian. Dalam lama, ha. Entah apo kan tajadi tadi kalau dak apo, Jorong. Ah, tu kono yang ko. Urang lah tanamo. Kota Raga dunsanak kami, caliaklah kami nan kini ko, nan kucikalek urang Lintau, urang bajadi lai sari ko. Alah di ka dalam pondok, idak masuak pulo, kapalo nan lah kampuang simpang ampek lah batenyo. Iko palo kampuang nan lah Joni buang, atau di daerah Bawah Bana nan si Bonca, jo nan bakelo simpang ampek Talago Bujur. Oleh kateh ka balai-balai, taruih ka bawah pinang baririk namonyo. Ditaruih ka bawah simpang Taruko malah stopnyo. Ditaruih ka ilia simpang Ilia lah namonyo. Larilah ka mudiak ka Sipiriang lah namonyo. Taruih lai ka mudiak ka Sitangkai jadi juo. Koto Marapak ka balai ka Koto Tuo. Kok sayang anak jo apak, caliak padi kami pulo. Mangko denyo caliak dek dunsanak sabananyo, di daerah Nibuang ikolah namonyo. Ari nan lah paneh, taraso nan dek ambo. Baapo dek apak, anak lah batanyo. Iko bana nan batanyo, sabanta lai kan jadi juo. Mangko dek tabedo ambo tanyo ciek pulo. Ari nan manggaleh, nan dek ambo lah nangko. Ari Jumaik pulo tajadi di tigo jangko. Kalau dak ka balai, dak barisi asainyo. Ongkon jo urang rumah bagaduah kito baliak ko. Antah ka di mano, lolok lah sudah iko. Atau nan di Taluak, atau nan di Tigo Jangko. Kok talok di Taluak, urang dak magiah nasi lo. Apo magiah nasi waang pamaleh kironyo. Ari nagari mis, mungkin kan jadi juo. Kini lah baitulah dari kami nan baduo. Nak urang Koto Marapak ka balai ari lah sanjo. Dek awak lai taragak, cuma lah sanak babaso-baso. Oi, apak manutoi. Iya, anak sumbiang pulo, eh. Tarandam urek kanduang lai padi mudo. Lah malang bana nasib den kini sayang, padi manguniang dek ma apo ubeknyo. Padi manguniang kanduang apo ubeknyo. Ramilah urang Muaro Kalaban kanduang, ko nan ka balai kanduang, ari lah sanjo. Ayo malang bana lai kanduang, o malah untuang sayang. Oi urang rantau, pulang-pulanglah. Oi urang rantau kanduang, pulang-pulanglah kanduang, pulang-pulanglah. Indak diaso si rigo-rigo, ndeh mah si rigo-rigo, kanduang pipi sinanduang sayang mamakan padi. Pipi sinanduang ndeh mah mamakan padi. Indak diaso yo lai nan bak nangko sayang, lai nan bak nangko kanduang, untuangnyo badan sayang, mularek taruih. Untuangnyo badan sayang, mularek taruih. Oi, simpang ampek di Kota Padang kanduang, basimpang jalan sayang, lai ka Muaro. Oh, basimpang jalan kanduang, alah ka Muaro sayang, alah ka Muaro. Oi, urang rantau, eloklah pulang kanduang, caliaklah kampuang sayang, kito kini ko. Kami basaluang sanak, iyo nibuang kanduang, mamikian padi nan merah nangko. Oi anak urang, di simpang Mudi ya sayang. Oh nan babelok inyo ka balai Jumaik. Alah denai rantang kanduang, alah panjang-panjang sayang. Oh namun padi, oh den kuniang juo. Oh umua alun sampai kanduang, oh padi kami kini, apo panyakik Bapak Partanian. Bapak Patanian, oi lah tanah data kini, caliak kajadian kanduang di aliran sungai. Olah dini buang kini, jo kapalo kampuang kanduang, lapeh ka bonca padi kuniang juo. Panjang tak siun di Pariaman, ombak badabuih di muaro. Sadang lamak kito hantikan, ukua jo jangko nan lah tibo. Elok baladang laweh-laweh, rancak ditanam kunik tamo. Elok dipandang pueh-pueh, antah pabilo kito batamu. Jikok ado sumua di ladang, buliahlah kito manumpang mandi. Jikok lai ado umua kito panjang, buliahlah kito